Nih, DPC Forkabi Ciledug. Gua dulu omongan lu kurang ajar, Spenus. Bangsat lu. Babi lu. Anjing. Anjing. Bangsat lu. Untung lu bukan di Ciledug lu. Kalau di Ciledug, waduh. Bang. Habis sampai ini gua gorok apa gua apain lu tinggal pilih mau Gua jadi apa sunatin ini. lu. Ya. Pokoknya sampai mana? Gua cari lo kalau di Ciledug mah lo. Saking aja bukan lo. Gimana Dari ketua? kemarin lo gua udah pegel ini tangan ini. Siap. Olahraga nih gua gimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Gardu 15 nih, Stasiun Cakung, Macan Putih. Venus, lu jangan bawa-bawa sukul ya, ntar gua arit lu, lu kayak nyawa lu udah 10 aja lu. Lu boleh ikut FBR, tapi lu jangan abis begitu jual nama orang Betawi lu, nantang lu. Nantang lu pakai bilang orang Betawi goblok lu. Sini lu sama gua ntar lu ketemu, lihat lu ya, gua putusin lu sama gua lu, gak ada urusan lu sama gua lu. Lihat awas nanti lu ya sama gua ya. Gak ada lu, kurang ajar lu, anjing lu berarti lu. Ah, lu bilang-bilang lu pakai segala orang Betawi lu bawa-bawa lu, bangsat lu, anjing lu, pinus lu, ntar lu lihat lu ya. Nih, sama gua lu. Benos, lu kalau ngomong jangan kurang ajar ya. Jangan lu nantangin orang Betawi. Nih lu lawan gua. Lu lawan gua, bukan orang Betawi yang bodoh, lu yang bodoh. Bangsat. Assalamualaikum Be. Waalaikumsalam. Be, ini saya mau tanya Be itu tentang video Be di medsos itu. Saya udah sewot nih Be. Ini saya mau laporan nih sama Babe Jamil selaku tokoh Betawi Jakarta Barat nih. Ada video itu orang nangkep maling tuh. Dia itu nangkep maling tapi kok nantangin orang Betawi. Saya kesel Be, sewot. Be, Babe sewot nggak Be? Ente sewot. Ya. Apalagi aneh, mendidih hati aneh. Ya. Mendengar video yang diutarakan oleh saudara Pinus. Pinus nama itu Be? Ya. Pinus. Ya. Lu di Jakarta ataupun di Bekasi, lu dari mana-mana lu datang ke sini, lu nyari makan, lu berak pun di sini, iya. Maksiat pun lu di sini. Gua nggak pernah usik-usik lu. Iya. Kenapa lu ada permasalahan pribadi sama orang? Kenapa orang Betawi yang lu bawa-bawa? Itu pribadi. Gua cariin saat ini, gua cariin semua. Sekarang anak buah gua mencari lu. Iya. Ketemu, nih kalau gua kagak pelintir batang leher lu. Pelintir aja Be. Ya, sebelum di, tapi dibawa ke polisi Be. Kita harus laporin. Laporin. Gua pelintir dulu baru gua laporin. Ada pasal aja deh Be. Ada pasalnya. Pasalnya, pasal iya. Penghinaan Be. Penghinaan. Waduh Be, udah Be. Karungin Be, udah karungin Be, buang ke laut lah udah. Karena orang Betawi sangat-sangat toleransi. Ya, ya. Orang mana-mana datang ke Jakarta kagak pernah kita usik-usik. Rukun ya. Lu mau makan, cari makan, usaha dengan cara apapun, gua nggak pernah ngusik-ngusik. Tetapi pada saat ini lu udah ngusik-ngusik orang Betawi. Iya. Pokoknya lu jual, gua borong. Ingat itu Pinus. Kenalin muka gua Pinus. Iya. Waduh, Pinus sih kurang ajar amat ya. Oke Be, makasih Be. Oke. Mudah-mudahan cepet ketangkep itu yang namanya Pinus. Harus. Iya. Segera digebukin dulu baru tangkep. Betul Be. Dibawa ke polisi. Makasih Be ya. Makasih Be atas masukannya nih. Makasih Be. Semoga sehat selalu buat Babe dan keluarga. Amin. Kian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Venus yang udah menghina dan menistakan suku Betawi, lu kudu minta maaf sama semua orang Betawi, termasuk para mualim, para guru ngaji, para asatidnya. Lu orang endonan lu, nyari makan di tanah Betawi, kagak pernah gua aru-aru. Tapi lu udah menghina Betawi, sama juga lu menghina orang Betawi dan para guru-guru dan para mualim-mualim yang ada di tanah Betawi. Lu harus minta maaf semua, lu harus minta maaf sama orang Betawi semuanya. Wassalam dari aneh Haji Muhammad Rizky Pitung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneh Al-Furqan yang bewok dan Satgas DPD Forkabi Kota Tangerang menyatakan sikap prihatin dan sangat marah besar terhadap saudara Venus yang menginjak-injak harkat dan martabat orang Betawi. Ya. Sekali lagi, Bung Venus, ente harus mempertanggungjawabkan ucapan ente. Jangan cuma minta maaf, mohon maaf. Orang Betawi berjiwa pemaaf, tapi kalau untuk harga dirinya udah diinjek-injek, mohon maaf Bang Venus. Asal ente lihat deh. Ente lihat Bang Venus. Ane tunggu ente. Ya. Ane udah bilang sama ente. Mulut ente jaga, mulut ente harimau ente. Ya. Sekali lagi, keluarga besar Forkabi se-Jabodetabek kagak nerima atas ucapan ente yang menyinggung, melukai perasaan orang-orang Betawi. Hidup Forkabi. Betawi kita jaga. Yang bandel beri. Ini gimana nih tanggapan seorang Venus nih yang udah mulai nantang warga Betawi nih, menurut Tengkorak gimana nih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betawi, DPR, jangan kurang ajar. Buat Venus, gua kasih tahu sama lo ya. Nggak semua orang-orang Betawi itu bego. Ya, lo jangan kemana-mana, gua cari lo sampai ke lubang semut. Ya, lo mau tahu kehebat orang Betawi lo lihat nih. Ya, lo mau tahu kehebatan orang Betawi lo lihat tar. Ya, pada saat lo ketemu gua, pala lo gua gantung. Ya, anjing lo.